Isaías 65, Huisio i Salbashon Mi a revelá mi mes na esnan ku no a puntra pa mi, mi a wòrdu hañá dor di esnan ku no a buska mi. Mi a bisa, At'ami akí, at'ami akí, na un nashon ku no a invoká mi nòmber. Henter dia mi a habri mi mannan pa un pueblo rebelde, ku ta kana den un kaminda ku no ta bon i ta sigui nan mes pensamentunan, un pueblo ku ketu bai ta proboká mi den mi kara, ku ta ofresé sakrifisionan den hòfinan i ta kima sensia riba klenku, ku ta sinta meimei di grafnan i ta pasa nochi den lugánan sekreto, ku ta kome karni di porku i ku tin buyon di karni impuru den nan weyanan, ku ta bisa, Keda bo so, no aserká mi, pasobra mi ta mas santu ku bo. Esakinan ta huma den mi nanishi, un kandela ku ta kima henter dia. Mira, esaki ta pará skibí mi dilanti, Lo mi no keda ketu, ma lo mi paga nan bèk. Lo mi paga nan bèk den nan skochi, tantu nan mes inikidatnan komo e inikidat di nan tatanan tur huntu, Señor ta bisa. Pasobra nan a kima sensia riba e serunan i a blasfemá mi riba e seritunan, p'esei lo mi midi e suèldu kompleto di nan trabou di ántes den nan skochi. Asina Señor ta bisa, Manera biña nobo ta wòrdu hañá den tròshi di wendrùif i hende ta bisa, No destrué, pasobra tin benefisio den dje, asina lo mi hasi pa kara di mi sirbidónan, lo mi no destruí nan tur. Lo mi hasi desendientenan sali for di Jakòb, i un eredero di mi serunan for di Juda, mi skohínan lo ered'é, i mi sirbidónan lo biba ayanan. Saron lo ta un lugá di yerba bèrdè pa tounan di karné, i e vaye di Akor lo ta un lugá pa baka sosegá. Pa mi pueblo ku ta buska mi. Ma boso ku ta bandoná Señor, ku ta lubidá mi seru santu, ku ta pone mesa pa fortuna, i ku ta yena kopa ku biña mesklá pa destino, lo mi destiná boso pa spada, i boso tur lo hinka rudia pa wòrdu matá. Pasobra mi a yama, ma boso no a kontestá, mi a papia, ma boso no a tende. Boso a hasi loke ta malu den mi bista, i a skohe loke mi no tabatin delisia den dje. P'esei, asina Señor Dios ta bisa, Mira, mi sirbidónan lo kome, ma boso lo pasa hamber. Mira, mi sirbidónan lo bebe, ma boso lo tin set. Mira, mi sirbidónan lo regosihá, ma boso lo wòrdu brongosá. Mira, mi sirbidónan lo dal gritu di goso ku un kurason kontentu, ma boso lo grita yora ku un kurason pisá, i boso lo lamentá ku un spiritu kibrá. Boso lo laga boso nòmber komo un maldishon pa mi skohínan, i Señor Dios lo mata boso. Ma mi sirbidónan lo mi duna un otro nòmber, pasobra esun ku ta bendishoná den e tera lo wòrdu bendishoná pa e Dios di bèrdat, i esun ku hura den e tera lo hura pa e Dios di bèrdat. Pasobra e problemanan di ántes a wòrdu lubidá, i pasobra nan ta skondí pa mi bista. Shelunan nobo i un tera nobo. Pasobra mira, mi ta krea shelunan nobo. i un tera nobo, i e kosnan di ántes lo no wòrdu rekordá mas, ni bin na memoria. Ma sea kontentu i regosihá pa semper den loke mi ta krea. Pasobra mira, mi ta krea Jerusalèm pa goso i su pueblo pa alegria. Tambe lo mi regosihá over di Jerusalèm i lo tin delisia den mi pueblo, i e bos di lamento i e zonido di yoramentu lo no wòrdu tendé mas den dje. Nunka mas lo tin den dje yu chikitu ku ta biba poko dia so, ni ansiano ku no ta biba tur su dianan. Pasobra e hóben lo muri na edat di shen aña, i esun ku no yega di edat di shen lo wòrdu konsiderá komo maldishoná. I nan lo traha kas i biba den nan, tambe nan lo planta kunukunan di wendrùif i kome nan fruta. Nan lo no traha kas pa otro hende biba aden, ni planta pa otro hende kome, pasobra manera e dianan di un palu, asina e dianan di mi pueblo lo ta. I mi skohínan lo disfrutá di e obra di nan mannan pa hopi tempu. Nan lo no traha en bano, ni haña yu pa kalamidat, pasobra nan ta yu di esnan ku Señor a bendishoná, i huntu ku nan, nan desendientenan. Tambe lo sosodé ku promé ku nan yama, lo mi kontestá, i miéntras nan ta papia ainda, lo mi tende. Lobo i lamchi di karné lo kome yerba huntu, leon lo kome yerba seku manera bui, i stòf di tera lo ta kolebra su kuminda. Nan lo no hasi malu ni daño den henter mi seru santu, Señor ta bisa.